daginn, góðan daginn, góðan daginn, góðan daginn, góðan daginn. Hvernig hafið það svo í dag? Er ég ekki hræðslu og kátt? Herru, það sem ég gerði í gær, ég upplótaði ekkert í gær. Ég var bara haugur, ég tók ekkert upp, gleymdi myndavélinni. Það sem ég er búinn að gera, ég er búinn að einangra hérna og ég er búinn að loka fyrstu umferð af spýtu hér. Ég þarf að komast, ég sé ekki hérna, ég þarf að komast svona cirka við helming með flís. Þannig að ég þarf að fara á morgun í múrbúð og kaupa svona drasl til að setja hérna inn í klefa. Planið núna er að loka þessum hérna vegg inn í sturtuklefanum svo að píparinn getur komið og stillt niðurfallið. Hvar niðurfallið á að vera. Og hérna, þannig að við getum farið að byrja að brjóta fyrir því, leggja það niður. Leið og það er komið, þá get ég steypt í götin. Svo hérna, þarf hann að klára hér eitthvað. Ég þarf að plata rafvirkjan í að koma og eða heyri í honum og sjá hérna hvernig hann vil tækla það. Svo ég get lokað þessu hérna frá. Þannig að leið og ég get lokað þessum hérna vegg. Einangrann þetta, lokunum, þá er bara þessi veggur tilbúinn. Það er rafmagn í veggnum hérna þessi klósettið er og handkláðið minn. Ég þarf að vita hvar ég á að setja út rafmagnið þar fyrir hérna fataskápinn. Og þegar ég er búinn að fá það nælt og búinn að græja það, þá get ég lokað veggnum, eða einangraðan, lokað honum. Mér langar eiginlega rosalega að reyna að ná að gera það bara sem fyrst. Gallinn er að Anita er út á landi. Hún er á Ísafirði í dag með pop-up og hún er á sendifrabílnum. Þannig að ég er á frúabílnum eða fjölskyldubílnum. Þannig að ég get voða lítið náð í einhverja spýtur og plötur og eitthvað dót. Og ég er búinn að klæða vegginn hér. Ég tók það upp. Setjum það hér, núna. Setjum núna það sem ég gerði þennan vegg. Ok. Þetta var bara einhver 2 klippur eða eitthvað. En allavega, eitthvað sem ég tók upp í gær. Þegar ég er búinn að græja sturtuklefann, þá ætla ég að spasla í sárið hér. Hérna. Og svo þarf ég að spasla þennan vegg hérna inn í aukaherberginu. Ég ætla að spasla í sárin, svo ætla ég að sandspasla þennan vegginn. Ég held að það geti verið svolítið cool. Sandspasla þennan vegg. Og hérna, já, það er minna mál en maður hélt, það er að sandspasla. Ég veit að sandspasla alla íbúðina sjálfur. Var smá brasa að átta sig á því fyrst hvernig þetta virkar, en þetta er minna mál en maður heldur. En hérna, ég held að ég hafa ekkert verið lengur en þeir sem eru fagaðalega, sko. En hérna, þetta tók samt alveg helvítis tíma. Þegar ég er búinn að því, búinn að græða þetta, taka til, spasla þennan vegg hérna, þá var það bara rafmagnið, klára að henda rafmagninu inn og setja klær og rofa. Já, svo erum við bara að bíða eftir veitum. Já, ástæðan fyrir ég er að segja að bíða eftir veitum er að hérna við þurfum auðvitað að fá heitt vatn og til að fá heitt vatn þarf að vera lögn. Þetta er drenið, regningavatn, kúkalabi, kalda vatn. Það er ekkert heitt vatn hérna.
Ég fór á fund með þeim hérna niðri í Veitum og kom svo í ljós að heita vatnið bara ennþá út í götu. Þannig að það þarf að moka aðeins götuna, ná í heita vatnið, tengja það hingað inn á lóð, svo þaðan inn í hús. Já, það er nóg að gera og við höfum ekki mikinn tíma. Þannig að við þurfum að fara að spýta í lóðan og við viljum fara að komast inn í þessa íbúð bara sem fyrst. Jæja, herðu, þá er ég búinn að klæða innstallagið, sturtuklefanum, skítlúkar. Á morgun þarf ég að fara niður í múrbúð, kaupa þannig plötur, ég þarf að kaupa 2 mm plötur sem ég ætla að setja á þennan vegg og þennan vegg. Þannig að, já, og þegar það er komið og ég er búinn að henda því upp, þá hendi ég á píparann. Hey, sæli kælir, heita mælir, kettlingafælir, rastamælir. Og þá getur hann komið með sturtubotninn, merkt broti fyrir honum, komið honum niður, þá getur steypt í þetta allt. Og já, þá erum við þá er nánast í sturtuklefinn búinn nema að ég þurfa að flísaleggja og brjóta kannski eitthvað aðeins meira. En ég er að meta það hvort að ég að fá félaga minn sem er snillingur í að flísaleggja botninn. Flísaleggja fyrir mig. Þannig að hallinn sé alveg 100% réttur og já, það er svona, that's the plan. Nú höldum við áfram. Jæja, herru, þá erum við búin að sparkla vegginn hérna. Leyfa þess að þotna, svolítið pússa, eða létt pússa yfir og svolítið sparsla aftur. Já, ég ætla bara að leyfa þess að þotna, eða harðna og kannski aftur og eftir get ég hent á þetta. Já. Benjamín og Anna Björk, þau fóru með ömmu svona afa til Grundarfjarðar. Þau eru eitthvað að leika sér þar. Baltasar, hann er svo mikill úlingur að hann nennti ekki. Þannig að hann er ennþá bara í kósígalanum heima. Og hann er bara í kósí. Þannig ég ætla að snattast inn og kíkja á hann. Að hvort hann vilji fá sér eitthvað að borða. Ég efast að ég taki það upp. Að hann sé eitthvað í kósígalanum sínum. En já, ég veit ekki hvort að ég ger eitthvað mikið meira. Þannig að ég er að pæla í að enda þetta bara núna. Bara taka æðislega fyrir áhorfið. Ef þú ert ennþá að horfa, taka æðislega fyrir það. Og já, svo bara sjáumst við hress og kát á morgun. Þannig að ég ætla að enda þetta núna. Taka æðislega fyrir áhorfið, Mundu. Þú ert frábær. Þú getur gert allt sem þú vilt. Njótu lífsins, sjáumst á morgun. Takk fyrir mig. Bye bye.